Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Taiwan le India kithoa satellite launch ana bol pen u chu ipi ham? Hiche chungchang hi neokhat nei hilchet peh in tia subscriber hon request nahin bol dungjuiya chu hin bol u hitin, hiche hi February nisim 14, 2022 a chu launch ana bol u ahin, hiche hi iga het thei diuva chu Taiwan le India kithoa tohgon ahin nei masat pen u, amasa pen ahi nalaiyin, hitia chu satellite ahin launch ho hi EOS 4 tia hi India in launch ana bol ahin, hiche tilouva jong hi, international satellite ni jong hitia chu launch ana bol uve tia jong chu report mu ahin, India hin satellite hi ahithei chana hi atamjo pi hi launch ding ti hi tuletu a hi ISRO ti, ISRO kiti hiche ho loi hin hitia chu pan alah jing uva, India a jong hi ichan ham khat na Earth Observation Satellite hichea hi imu diu ahin, EOS kiti chu Earth Observation Satellite tina ahin, hiche satellite ho hi launch ana bol uvin, Thailand toh kithoa jong hi satellite dang khat jong ana launch uve ti ho jong chu mu ahin, chu chu aban neicha in hin sei u hitin. February nisim 14 ni hi Valentine's Day jong ahin, hiche ni a hi India in pan ana la in, hitia chu, international satellite ni toh, India a dinga khat jong, hitia chu EOS 4 jong hi launch ana bol e ti chu mu ahin, Taiwan hin masanga chu hiche Taiwan ahin, Taiwan le India kithoa hi pan alah u ahin, Taiwan hin masanga patna, US toh akithonau suhtan ding tina hilouvin, US toh jong hin ichan ham khat na Thailand hi depend ahin US chunga hi. Tua hi India toh jong hin ichan ham khat na kitho khoma hitia chu panlah khom jing ding ti hi angaito uve ti jong chu mu ahin, ajeh chu Taiwan hi, Taiwan gel dan a chu India jong hi, China against khat ahin, aban le vannoi leiset a democracy lah a jong alen pen, admire umtah ti chu, ochat umtah gam khat jong ahin, hijeh a chu India toh jong hin hoitah a kipang khom hen lang hiche technology ho langa hi pan kila tou jing le ti hi amaho tohgon jong ahi e ti jong chu mu ahin. Masanga chu Taiwan in koitabang, koi gam ham khat in itiham khat na Taiwan hi independent country ahi tia phongdohna hung um uva ahile, hitia chu warning kipe ding ahi tia amaho hin, gihna nasatah international a jong hi ana nei u ahin, ahinla hiche chungchang a hi Lithuania kiti, gam khat chun hitia hi, China, Taiwan hi gam khat ahi, hiche China part ahipoi tia jong hi phondohna ana nei a. China in Lithuania toh akikah a jong hi ama hin sanction, Lithuania hi sanction bolkhum a, nangho gam a hi China in supply ho kibol talou ding, nangho toh trade ijakai kikatlha ding ahitai tia jong chu amahon phondohna ho jong ana nei in ana katlha tai ti ho jong chu mu ahin, ahinla hiche akatlhah jouva chu Taiwan in amaho ahin support jeh a chu Lithuania ho jong hi $1 million ho jong hi, kithopi nan ape e ti chan gei a jong chu mu ahi kit in, aban le hichea hi ISRO, ISRO ho toh kitho a hi Taiwan hon tu chunga hi pan nasatah in ana lauvin, satellite ho jong launch ana bol uve tia chu mu ahin. Earth observation satellite launch ana bolna chung uva hi, hiche Earth observation hi ipi bola India te hin launch abol u ham, ahilouleh hiche satellite hi ipi a kijang ham ti hi gasei masa leu hen, EOS 4 tu chunga launch ana bolna pen u hi India hin agam sunga hi hoilai muna hi, twikhanglen, ti chu cyclone ho hung ding ham, ahilouva ahile hoilai gam a hi thai kiching hen lang hile ahoi dem, hoilai gam a thai kiching hen lang hile hoilou ding ham ti ho hi vetchenna ding, agam vetchenna dinga hi Earth observation satellite hi launch ana bol u ahi ti chu ihet theina diuva neocha iga sei u ahin, aban le ni small satellite ti, two small satellite tia ana sei pen u hi ahile, hiche hi Taiwan in jong, pan nasatah in ala in, hiche chungchanga hi, Taiwan in jong hita chu Taiwan University, Center University te hin, hita chu ana sem uva, kithokhom a ISRO ho toh hin hita chu launch ana bolkhom ahi ti jong chu mu ahin, Taiwan ho jong hin hiche news ho hi India a khuti tah a flash akibol poi, hijongle Taiwan te vang hin hoitah a tu chunga India toh kitho a, atohgon ho hi, nasatah in phondohna anei uvin, amaho media a jong chu nasatah in flash ana bol uve ti a jong chu mu ahin, hichea hi gave leu hen Taiwan te minister pan ana seina ho ahilou vaile, Taiwan ho media ho a kona, thu ana sei ho chu ahin. Hiche hi mi jousen ahet, democracy lah a jong len pen, largest democracy India ti a jong chu amahon asei in, hiche hi admire world ti a jong hi asei uvin. Ochat umtah gam khat ahi ti a jong chu asei uvin. India ichen khah u hi eiho a dinga jong vangphat umtah ahin, ajeh chu democracy hoi pen jong, democracy a jong Indian chondan hi mi jousen a-ochat ahi ti jong chu iga het thei diuva, hichea jong hi neokhat kahin tahlang ahin, Taiwan te hin tu chunga India toh kithokhom a nasatah a pan alahna chung uva hi Taiwan ho a dinga hi ichan ham khat a phatchomna aume ti jong chu mu ahin. Hita chu Taiwan open tah a amaho jong hin media jat chom chom a flash ana bol jeh uva chu India toh kitho a hita chu pan ana lah uva, Taiwan hon jong amaho satellite na dinga India ho mangcha a India toh kitho a satellite ho ana launch jeh uva hi China ten jong hita chu demna ana nei uve ti jong chu mu ahin, adem diu hetsah ahin, phat masa a jong isei ma bang uva chu Lithuania hon hita chu, Taiwan hi country chom ahi tia phondohna ana nei meimei a jong sanction abol khum u ahin, ahinla India hin, China kimaitopi dinga hi ding jing ahin, aphat chenga hi adin jing vang a China hin, India chunga vang hi pan ala poi, ala jou poi ti chu mu ahin, hichea hi gave leu hen India chungchanga, China hon demna ahin bolna ho ahilouleh India in Taiwan kithopi jeh a China hon demna ahin bolna ho chu ahin, India in platform apeh jinga Taiwan ho hita hi independence chungchang ho asei jing hi, nommo kisa lheh e tia chu hiche Chinese embassy a kona news thuphon mu ahin, amaho jong hin tua India ten Taiwan ho akithopi jinga, Taiwan ho platform ti ding ahitan, mun apeh uva hita hi Taiwan ho apanpi jing jeh uva chu China ho jong hin ichan ham khat a demna ahin bol kit uvin, news jat chom chom a jong chu flash abol kit uve ti jong chu mu ahi kit in, hichea jong hi China te hin masanga Lithuania a block jou a jong hi EU, European Union hon jong hita chu, Lithuania hi support abol uva, tua hi China in block amani kikah a, Lithuania le China kikah a trade kikhah tan jongle tua hi EU, European Union ho hin pan alauvin, Lithuania ho jong hi pahchatna nasatah anei uve ti jong chu mu ahin. Hichea hi tuhin satellite i topic uva hin nunglut kit leu hen, satellite na hi gave leu hen India hin ichan ham khat a China hi iphah jou nailou ahilouleh gam ijat ham khat hi iphah nailou ahin, hijeh a chu India jong hin pan nasatah a ilah u hi angai nalai ti jong chu mu ahin, India hin tuletua active satellite anei chu 61 bou ahi nalaiyin, ahinla US ho hi igavet nai le chun US vang hi tet jou chi ahipon, 2000 val lang hi anei u ahin, China a isei ahile China hi anina ahin, 467 hi amaho hin tuletua active satellite anei u ahin, athumna a chu ahile United Kingdom 349 anei uve ti jong chu gahet thei diuva hichea hi imu u ahin, ahinla hichea jong hi, tu chunga ISRO ho jong hin pan nasatah in alauvin, amahon news khatna, tuma a news khatna flash ana bolnauva chu ahile, ISRO in tuchana satellite launch kibol mong mong hi 129 alhing tai tia chu ana seiyuvin. Hiche hi India a ding seh seh a launch abol u ahipon, gam dang dang ho a dinga jong hi ISRO panlahna a hi, launch ana bol uva. Hiche ISRO mangcha a, satellite ana ki launch seh seh bou chu kiseina ahin, ahinla India in tu le tu a active satellite anei ho hi 61 bou ahi nalai ti chu ihet theina diuva kahin jaosah kit ahin, aban le tu chunga EOS, a launch pen u hi Earth observation kasei ma banga chu leiset a India gamsunga hoilai a cyclone hung ding ham ahilouva ahile hoilai a kona hi, thaichi pha ding ham, thil kitu henlang, muchi ho kitu henlang hile, hita chu hung hoi ding ham, hoilai muna hoilou ding ham ti ho, leiset observation bolna dinga hi amahon hiche ho hi launch abol u ahi ti jong chu mu ahin, agih dan hi KG, agih dan ho iga ve leu hen 1710 KG ahi e tia jong chu amaho hin hiche EOS 4 tu chunga India ten a launch pen hi agih dan ho jong hita chu ana vetsah uvin. Aban le tua Taiwan ho toh kitho a ana launch pen u chu ahile InspIRE-SAT kiti ahin, hiche 1 hi launch abol u ahin, hiche InspIRE-SAT hi khat bouseh tu chunga hi launch bol u jongle, tu le tu a hi Taiwan le India kitho a abol pen u hi atopna ahipon, apatna ahi nalaiyin, InspIRE 1, InspIRE 2, InspIRE 3, InspIRE 4, InspIRE 5 chan a hi launch dinga amaho hin, tohgon anei uve ti jong chu mu ahin, hiche InspIRE 1 jong hi, Taiwan gamsunga chu, cyclone ho hi hat mong mong ahin, amahon typhoon atiuvin. Hiche, cyclone ho agamsung uva ahin tongkha thei ho ana het masat theina dinga hi tu chunga amaho jong hin hiche vai pan ahin lah u ahin, aban le hiche agih dan hi ahile, KG 5 ahiloule KG 7 hiche kikah hi ahi bouve tia jong chu aseiyuvin. Hiche hi satellite neocha ahin, aban le anina a khat chu ahi kit nai le chun INS 2 TD tia hi hiche satellite ahin, hita chu, satellite thum hi ana launch u ahi ti chu ihet theina diuva chu vai kahin tahlang kit ahin, amasapen a chu India in ana launch pen chu ahile EOS 4 hi ahin, aban le Taiwan toh kitho a India in ana launch pen chu InspIRE-SAT 1 hi ahin, aban le international a khat ana launch kit u chu ahile INS 2 TD ti hi, hiche thum hi, February nisim 14 ni a chu India le Taiwan kitho a hi launch ana bol u ahi ti chu ihet theina diuva ihin sei u ahin, ihet them soh kei diu katahsan in, aban le tua hi China in jong India toh collaboration bol a, collaboration hoitah a bol a, India toh kitho jing a, hita chu satellite dang dang ho, space lang ho, ahiloule technology lang ho jong hi India toh kitho a panlah jing ding hi tu le tu a hi Taiwan tohgon jong ahi tia jong chu, report jat chom chom a jong chu mu ahi kit in ahi. Hiche chan chu tuni, India ten, February nisim 14 ni a, satellite ana launch ho, Taiwan toh kitho a ipi ipi satellite ana launch uva, ahiloule satellite tu chunga India ten a launch pen u chu, ipi a dinga a launch u ham, India hin space a satellite ijat inei tauvam ti ho iga het theina diuva ihin sei u. Hiche chan chu hintin, ihet them lou nau aum ahile comment a chu ihin kidoh kit jing thei u ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.